Upeichaite Mauro, heta chembopy'arory mbo'ehára David, heta mba'e porã he'i opavave ohendúva ko Radio Nacional del Paraguay. Ha chepy'arory ahendúvo chupe karai arandu. Ahendu avei Augusto Roa Bastos mba'eichaitépa ombohasa ra'e de las Nieves ha Enrique-pe hembiapo ojapo hag̃ua guaraníme. Ha David Galeano he'iháicha avei, Che amomba'eguasuete ko tembiapo ojapo va'ekue hikuái. Ha amomba'eguasu mba'eichaitépa ojeporeka ra'e hikuái, ojuhupaiténgo hikuái umi ñe'ẽ oikotevẽva. Ha heta oĩ mbo'ehára ha temimbo'ekuéra ñanerendúva, sy, túva ha ohecha hag̃ua hikuái ko tembiapo rupive mba'éichapa ikatu pe jeporeka porãme ikatuha ñag̃uahẽ guarani potĩme he'iháicha David. Ha ojuhupaite hikuái. Ha katu heta oĩ che irũnguéra avei ikatu ohecha mba'éichapa ikatu ñag̃uahẽ pe jeporeka péva tuicha mba'e, jeporekápe og̃uahẽ hikuái. Ha ojuhu, ojuhupaite oĩ katu ñe'ẽ yma ojepurúva ha tesaráipe oiko. Ha ko'ág̃a ha'ekuéra ogueru jey ohechauka ikatu jey jaipuru. Ha oĩ avei heta ñe'ẽ pyahu ha'ekuéra jeporekápe ojuhúva avei. Ha ha katu ojuhupaite. Ndo ndaipóri ñe'ẽ ofaltáva, ndaipóriva chupekuéra g̃uarã ko jeporekapy, ko aranduka ko ojapo va'ekue hikuái. Ha chéverõ g̃uarã umi ñane irũnguéra oĩva mbo'ehaóre ogueraha va'erã ojapo hag̃ua pe ñehesa'ỹijo. Ñehesa'ỹijóngo peteĩ ñe'ẽ heta mba'e oguerekóva, pe ñehesa'ỹijo, pe análisis ñehesa'ỹijo. Ha chéverõ g̃uarã kóva oguerekova'erã, oime'arã Ateneo oguereko avei imbo'eharakuéra apytépe, ikatu hag̃uáicha ohesa'ỹijo opavave oñemoarandúva hína guaraníme, mbo'eharakuéra, temimbo'ekuéra ha ikatúne ñehesa'ỹijópe ojuhu hikuái heta mba'e ko tembiapo rupive. Ha vy'apavẽ amog̃uahẽ de las Nieves ha Enrique-pe ha mbarete tove tomba'apo hikuái tapiaiténte ojapo koichagua, tojapo koichagua aranduka opavavépe g̃uarã, ikatu hag̃uáicha omopu'ãve ha he'iháicha David ha'e jeýta omopu'ã.